Ho^se^yaa 1311 wuov pin sou, ninh zaang doqc naaiv, doqc naaiv ndaangc. Ho^se^yaa douc waac gorngv, I^saa^laa^en oix zuqc dingc zuiz. Da'9 zaang da'1 yiemc. I^saa^laa^en Mienh aah! Maiv dungx hnangv ganh fingx mienh njien-youh orn-lorqc, weic zuqc meih mbuo zoux hienx nyei mienh guangc meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo yiem norm-norm mborqv mbiauh ciangv a'hneiv duqv cingv maaic sin mienh nyei jaax-zinh. Mborqv mbiauh ciangv caux nyueih a'ngunc diuv nyei zorngh maiv gaux uix ninh mbuo. Siang-a'ngunc diuv yaac dangx mi'aqv. Ninh mbuo maiv duqv yiem Ziouv nyei deic-bung, mv baac E^faa^im oix zuqc nzuonx I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo oix zuqc yiem An^si^lie nyanc maaih uix nyei ga'naaiv. Da'4 yiemc. Ninh mbuo maiv duqv longc a'ngunc diuv ciev bun Ziouv, yaac maiv duqv weic ninh mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun ninh horpc hnyouv. Ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv ziouc hnangv nzauv nzauh nyiemv nyei mienh nyanc nyei ga'naaiv. Yietc zungv nyanc nyei mienh ziouc maaih uix aqv, weic zuqc ninh mbuo nyanc nyei se tengx ganh nyei ga'sie beuv, maiv duqv dorh bieqc Ziouv nyei biauv. Taux dingc daaih jiex zipv nyei hnoi caux jiex Ziouv nyei zipv wuov hnoi, meih mbuo hnangv haaix nor zoux? Mangc maah! Ninh mbuo biaux zuqc mietc nyei jauv. I^yipv Mienh oix siou ninh mbuo zunv. Manfi Mienh ziouc biopv ninh mbuo nyei sei, longc nyaanh zoux daaih jaaix nyei ga'naaiv, zuqc maaih jiem nyei miev, maaih njimv nyei miev mbiorngz jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh yaac cuotv njimv buangv nzengc. Dingc zuiz nyei hnoi-nyieqc taux daaih aqv. Zuqc jaauv win nyei hnoi taux, I^saa^laa^en ziouc hiuv aqv. Daaux nzuonx douc waac mienh benx ga'naaiv hngongx mi'aqv. Duqv Singx Lingh nyei mienh butv ndin laaic meih mbuo nyei zuiz-nipc hlo haic. Laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc hlo haic, yaac laaix meih mbuo baac laac nouz. Douc waac mienh zoux yie nyei Tin-Hungh nyei baeqc fingx, E^faa^im Mienh nyei siouv gaengh mienh. Mv baac yiem douc waac mienh nyei diuh diuh jauv maaih nzaeng nzaeng norqc nyei mungz, yaac maaih nzorng nyei sic yiem ninh nyei Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo zoux waaic sic ndo haic, hnangv yiem Gi^mbe^aa nyei hnoi-nyieqc nor. Tin-Hungh ziouc jangx ninh mbuo nyei zuiz-nipc, yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Norm hoc dauh laaix I^saa^laa^en nyei zuiz cuotv daaih nyei sic. Yie lorz buatc I^saa^laa^en hnangv lorz buatc a'ngunc biouv yiem deic-bung-huaang. Yie lorz buatc meih mbuo nyei ong-taaix hnangv buatc ngongh nyorx ndiangx ziangh daauh nzunc nyei daauh torngx biouv. Mv baac ninh mbuo daaih taux Mbaa^an Mbe^o, Mbe^o, zorqv ganh fungx bun Mbaa^an zienh, ziouc tiuv benx gamh nziev nyei ga'naaiv hnangv ninh mbuo hnamv nyei ga'naaiv. E^faa^im Mienh nyei njang-laangc oix hnangv norm norqc ndaix mingh, maiv duqv yungz gu'nguaaz, maiv maaih sin, maiv maaih saeng-yungz. Maiv gunv ninh mbuo dorh fu'jueiv hlo, yie oix zorqv ninh mbuo mingh nzengc, maiv liouh yietc dauh. Yie leih nqoi ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc kouv aqv. Hnangv sienh dorh ninh nyei dorn cuotv mingh zuqc ga'naaiv daix, E^faa^im oix zuqc hnangv wuov nor dorh ninh nyei naamh nyouz cuotv mingh zuqc daix. O Ziouv aac, tov ceix bun ninh mbuo. Meih oix ceix haaix nyungc bun ninh mbuo? Tov bun ninh mbuo nyei m'sieqv dorn maiv haih maaih gu'nguaaz, yaac bun ninh mbuo nyei nyorx nqaai. Ziouv dingc I^saa^laa^en nyei zuiz. Ziouv gorngv, Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc orqv sic yiem Gigaan. Yiem naaic yie jiez gorn nzorng ninh mbuo, laaix ninh mbuo zoux nyei sic orqv haic. Yie oix zunh ninh mbuo cuotv yie nyei biauv, zunh ninh mbuo cuotv yie nyei biauv. Yiem naaiv mingh yie ziouc maiv hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo nyei yietc zungv jien kungx hnyouv ngaengc hnangv. E^faa^im zuqc kouv. Ninh mbuo nyei nzungh nqaai mi'aqv. Ninh mbuo maiv haih ziangh biouv. Maiv gunv ninh mbuo yungz gu'nguaaz, yie oix daix ninh mbuo hnamv nyei fu'jueiv. Nor dauh douc waac mienh gorngv I^saa^laa^en. 17 yiemc. Yie nyei Tin-Hungh oix zoi ninh mbuo guangc, laaix ninh mbuo maiv muangx ninh nyei waac. Ninh mbuo oix zuqc youh jienv mingh maanc guoqv mbu'ndongx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.